Ti Naimbag a Damag, ti libro dagiti Salmo, iti maika-45 a kapitulo. Kanta iti panagkasar ti ari. Putarek daytoy a kanta a mairuknoy iti ari, iti panunotko a agubbog ti agkakapintas a balikas, kas iti pluma ti maysa a nalaing a mannurat. Toy dilak maysa a daniw ti innayabkas. Sika ti katairan a lalaki, nalaingka unay nga agbidla. Binendisionannaka ti Dios iti awan inggana. Ibarikasmo ta kampilanmo nabileg nga ari, nadayag ken nadaegka. Iti naarian a kinadayagmo, inka salakniban ti kinalinteg ken kinapudno. Ti kinapigsam, naindaklanto dagiti ballaygi a magun-odmo. Natirad dagiti panam. Salputenda ti puso dagiti kabusormo. Sumuko kenka dagiti pagilian. Mataginayon nga awan inggana ti pagariam, O Dios. Iturayam dagiti tattaom babaen iti hustisia. Ayatem ti naimbag ket guraem ti dakes. Isu a pinilinnaka ti Dios, wen, ti Diosmo, ket ad-adu a bendision ti impaayna kenka. Ngem iti uray siasinoman nga ari, agayumoom ti mira, alo ken kasia iti amin a kawesmo. Iti uneg dagiti marfil a palasio, linglingayendaka kadagiti nakuerdasan a pagtukaran. Kadagiti bayabaymo mairaman dagiti prinsesa. Iti makannawanmo, adda ti reyna nga agkakapateg nga alahas a balitok ti aruatna. Sika nga asawaen ti ari, denggem ti innak ibaga. Dagiti tattaom ken kakabagiam, kipatemon ida. Gapu iti pintasmo, tarigagayannaka ti ari. Isun ti apom, tungpalem ngarud ti kayatna. Yagandaka kadagiti sagut dagiti taga-Tiro, kayat dagiti babaknang a gun-oden ti tulongmo. Adda ti prinsesa iti palasio, nagpintasen, naibinggas ti balitok a sinulid iti trahena. Rumimatrimat ti kawesna, ket maitulod iti ayan ti ari. Sarsaranuen dagiti bayabayna a babbai, ket mayasidegda met iti ari. Sirarag-o ken siraragsakda a sumrek iti palasio. Adunto ti anakmo a lallaki, sika nga arik, a sumukatto kadagiti kaupuonam, ket pagturayamto ida iti daga. Taginayonento ti kantak ti agdindinamag a naganmo, ket iti amin a tiempo, idaydayawdakanto dagiti tattao.